Anai tơlơi mơak klă pơhmư̆ brơi tui Yôhan Pô Mơyang. Črăn 2, mă mơ̆ng glông 1 truh pơ glông 11. Tơ hrơi tal klâo, jing hmâo pơhuă kơ rơkơi bơnai ƀơi Kana, čar Galilê. Hăng amĭ Yêsu Khua dŏ ƀơi anŭn. Arăng jak mơ̆n Yêsu Khua tôm ƀing čuăt tui Ñu nao pơhuă. Lơ̆m kơƀah tơpai, amĭ Yêsu Khua mơ̆ laĭ kơ Ñu: Gơñu ƀu hmâo tơpai tah. Yêsu Khua laĭ glaĭ: Ơ ƀă, hơgĕt djơ̆ Kâo hăng ih? Aka ƀu truh mông Kâo ôh. Amĭ Yêsu Khua laĭ kơ ƀing gum bruă: Hơgĕt Ñu laĭ kơ ƀing gih, gih ngă tui bĕ. Ƀơi anŭn hmâo năm boh pling pơtâo pioh buah tui ƀing Yuđaiô. Rĭm pling dưi pơbă hăng dua ƀôdah klâo thŭng ia. Yêsu Khua pơtăn kơ gơñu: Pơbă bĕ ia amăng pling. Hơnŭn gơñu tuh laih ia bă tơl mơbah pling. Laih anŭn Yêsu Khua laĭ kơ gơñu: Tă anai, tuah bĕ ba kơ pô lăng ƀơ̆ng huă. Hăng gơñu ba brơi laih. Laih pô lăng ƀơ̆ng huă laih ia jing tơpai, hăng ñu ƀu thâo ôh mơ̆ng tơpai anŭn, kơplah ƀing gum bruă, ƀing pô tuah ia thâo laih. Hơnŭn ñu iâu tơhan phrâo hăng laĭ: Djŏp mơnuih brơi mơñum tơpai hiam hlâo, tơpai ƀu hiam lơ̆m ƀing tuai măt laih. Bơ ih, ih pioh lui tơpai hiam truh pơ kơ anai. Anŏ ƀuh blung anai, Yêsu Khua ngă laih ƀơi Kana, čar Galilê, hăng pơrơđah laih kơdrưh kơang Ñu, hơnŭn ƀing čuăt tui đaŏ gưt laih kơ Ñu.